Kaket zülur Mary Ann Radmacher ya ashi, tasü aitba jagi tetibo martsü akok. Kenkenbo anogo tatem kati arudang, ola tesüngjem kati, ni ano asünga merangtsü ta ashibaji tasü aitbaji lir. Courage doesn't always roar. Sometimes courage is a quiet voice at the end of the day saying, "I will try again tomorrow." Asen taküm nung tebilembatem matalokba kar alitsü akok, aseni merangdanger sür nung matongba alitsü akok, oda aseni tasü ita noktaka inyakdangogo südi, saka jendang metongi alitsü akok. Asenok pelemer aser joko ya tatem ka südi ta bilemdang, ano asen mulung taroktiba nungi ola tesüngjem kati ajungshir, ya tatem masü, tanü ni makokyongbo asüng inyaktsü aser asüng merangdangtsü ta jembir. Iba tejembiba tila ka ya tasü aitba milakji lir. Anungji iba ola tila ya meremsepdaktsü, asen taküm anidaktsüdi.